mfonomfono bahlala thengisa bahlala. Thengisa imfonomfono. Thengisa bahlala amaxabiso obhuka mqolo ngathi izozibuzela iprice mhlala. Thengisa imfonomfono. Thengisa bahlala imfonomfono, thengisa imfonomfono amaxabiso Khathaza futhi. Yes, sasimama. Nansi custom. Aba Chris, mapho. Abo phela thengisa imfonomfono manje amaxabiso wephansi bethu manje. Hayi mfoni ndakubomba uyathengisa nqamile manje. Jonga yima. Ntoni khathaza ufunqathana nam? Jonga mfethu, yabona apha no uqhathana no lying. I'm just selling, yabo. Hayibo khathaza obanga le phone andikuthemba uthembakala wena. Jonga mfethu. Enye into ubungayazi ngami. Igama lami ndinguThemba. Ekhaya bayandithemba, kuloThemba bayandithemba kunye noThemba bayandithemba. Into nje ndithembakele. Understand ke ngo? Mamela Themba. Lento unguThemba awuthembakali. Loo nto ke awunathemba Themba. Themba uthembakali. Sporom. Ndenda apha kumndeni. Wandibuza uba ithini idate. Yintoni mfethu? Chris, uyokwaba kwingcuba kaxaka. Uyawafumanisa ukuba mna nomndeni sisadibana. Ngoloo nto khayihambe kakuhle mfethu. Ungixeleli uba ubethiwe ke nako. Ewe kufe Chris. Unohlulile umjida. Yho. Sporom. Sutyapha mfethu. Isende le nto ayikapheli. Nyanisile Chris mntakwethu. Sende impela. Noko kule battle ndiza kwenza kangcono ngoba ndizithembile apha eculeni. Wenze njalo ntangam, ungavumi ukwehluleka. Chris, zasigcina isithembiso sam njengoba nditshilo kuba andikholwa ukuba sisahluleka. Zayenza le nto. Usigcina isithembiso mntakwethu. Oh, ikhona into ndifuna uxela yona before ndibale. Kutheni ngathi ibalulekile le nto ndixelela yona? Thetha ndimamele. Sporom, umndeni likhona elinye iqhinga alifuna ukudlalela lona apha kwi-Red Battle. Qhinga? Iqhinga lantoni lelo? Futhi uyive ngabani lona le nto uyithethayo? Suwara. Kwaye suwara. Le nto zayilungisa ngokwam. Okay Chris mntakwethu, eli qhinga zaliyeke lapha kuwe ngoba mna ndisashiyekele i-Red Battle. Ngaphandle kwe-Red Battle kusekho izinto ezininzi ekufuneka ndizenzile. So mntakwethu ndicela undithembise ukuba eli qhinga uzalisota out ihambe kakuhle i-Red Battle. Suwara zangawari mntakwethu. Okay Chris mntakwethu, kudala besihleli apha futhi sivana. Ndifuneka ndigoduke mna ndiye phaa kumama ndondincedisa umama into zasendlini futhi uyalidinga uncedo lwam. Sporom, inini idate ye-Red Battle? Idate ye-Red Battle xa noba idate ye-Red Battle ingolwesithathu ngo-6. Futhi uxele ba ongazanga ngexesha iluzile i-Red Battle.
Chris, ithini idate ngexesha lonke. Uthe uSporoma i-red betting in 2 days and ofike late uluzile i-red betting. Okay, sure boy. Bicela ntwana uSporoma basesaphinde sadibana. Ndayibetha phaa ku-first round. Ewe ebengixelela. Kodwa ndakuthembisa uSporoma uza kubetha kwi-red betting then ungakwazi nokucula. You wish boy. Xa uthetha ngocula, I was born singing. Ndani! Then yenza nini business yami? Kunini ndikulindile futhi 150 ku red. Ndaba sifuna ukungcolisa. Ayabazi into ezingapha endizenzayo elafini yami ngaphandle kwebusiness yakho. Then uwalethela nami kanje. Jonga, sifuna ndiveze true colors zami. And futhi ndinale day nale ngoma siba mfumenanga ugwede uzanibona sana. Ndaba amikwazi unika le mina namhlanje le ngomso because mina ndine-rap battle in 2 days. Funeka ndiwinile le rap battle because ndiyibonise la ntwana ba mna andiyontwana kuyo. Mndeni. Utheni ngada ndikuthembe. Khame ngicinge. Futhi le red battle yenu ngifuna ubuza babaza bakhona na abantu abaninzi because ingathi ndinalo icebo aphathi lento yethu sobabili. Of course bazoba khona abantu pha and abaninzi. I'm sure ba ugwethu uzoba khona pha. Andithi amaba njalo ebusweni. Hayibo, sathina ongamazi umuntu endimkhangelayo. And futhi wena funeka uhambe phambili. Mina ndizothi ndedwa. Then ke ngoku ndimfumane ugwede. So udale koqhusha ke. So, basomfumana ugwede pha. Does mean ba mna andizuyifumana imali yami? Ewe kaloku ziplan zenam and futhi mission failed boy. Uthini ndaba? Ayikwazi kaloku ayikwazi because ndim ozobe ozenale rap battle pha kuzothatha ugwede. Jonga sane, number 1, silibala bandagqiba. And futhi awundanoba ndisuka phi, ndisuka just love sana. Ewe, number 2, yendoyisa ndaba but nawe awuyazi bandibhinqa ngantoni. Jonga mndeni, futhi asengomndeni ngojonga kwedini. Nawubhinqa ngeliphi iyeza sozulazi kwedini lami iyeza. Nasekhaya ngoba cinga sendlini kodwa lapha ndifunana nalogwede u1. He? Ikhona naloo nto? Okay ndaba, let's make this easy. Cela unike noba yi-100 rand ke because nami ndikusile pha kulaa rap battle. Sobe ndikusile pha. Yeah, uthini mndeni? 100 rand wonke yayiqonda? 50 rand mndeni. 100 ndaba. 50 mndeni. 100 ndaba. So nganze baniphikisana nomntana wedini. Nceba naleni kwenzela yona 30 rand mndeni. And futhi inceba kwaleni kwenzela yona futhi bandikunika i10 rand. Ingathi waliwa imbeko nawedini ndayibona le yakho. Hayi, ngosungatye kulaa rap battle ndaba. 50 ke. Jonga mndeni, la red battle ndiwuthanda ungathandi. Futhi namhlanje nandawo yolala lala kowenu. Oh, sorry.